Tella yiwet kan n tmacahut i d-yettaken tiririt ɣef yisteqsiyen n tudert, yesɛan azal lqayen, yerna tettak lmeɛna idumen d yiswi ifazen. D tamacahut seg i d-yumunt akk timucuha nniḍen. D tamacahut taḥeqqanit, yettmettilen yal yiwen gar-aneɣ. Ha-tt-aya. Amek i d-tebda? Tebda di tazwara akked umeskar d Illu Sidi Ṛebbi. Ixleq-d yal taɣawsa s wawal-is, s yiwen n wawal, isenbaren, itran, imaḍalen llan-d. Lqaɛa tettwaxleq-d i tudert n rrezg. Ayen akk yexdem Yillu yelha, yeččur d tamannagt yerna ifaz, yessewham. Argaz amezwaru akked tmeṭṭut tamezwarut, Adem d Ḥewwa, llan d taqacuct n txelqit n Yillu. Illu yerra ayen akk i d-yexleq gar ifassen n warraw-is ɛzizen. Yefka-yasen yiwet n tegdelt. Ur ilaq ara ad ččen seg lfakya n yiwet n ttejra. Adem d Ḥewwa ɛacen di tiɣin n wawal s leḥmala. Ɛebden Illu. Ɛacen di rrezg d talwit ifazen. Mi ara nwali ddunit deg wayd nettidir ass-a, iban belli ur nettɛici ara i talwit ifazen. Ḍeggret tamuɣli ad twalim tasmessit, ṭṭrad, aṭṭan, tiremmaɣ d wuguren. Yal yiwen deg-neɣ yesɛa amur-is. D acu ɛni i yeḍran? Kulci yebda mi yiwen n lmelk yecceḍ, isem-is Cciṭan. Yuɣal yettasem ɣef Yillu, dɣa yeqsed akken ad isedrem tablalt n txelqit. Cciṭan yeḍher-d di ṣṣifa n uzrem, dɣa yeɣwa Adem akked Ḥewwa. Yessaweḍ-iten ad cukken di lehhu n Yillu. Di taɣert n uqerru ad ččen agemmuni, dɣa talwit tenger, teǧǧa-d amḍiq i ubekkaḍ akked tmettant. D ayen i mazal iserhaǧ-aɣ tudert ar ass-a. D tidet, nettak mliḥ anzi ɣer Adem d Ḥewwa. Nekker-d akk mgal Baba-tneɣ n igenwan, ayen i ɣ-d-yettaken ulawen ẓẓayen s tugdi, s tuzzma d lḥecmat. Tifekkiwin-nneɣ ɛyant seg waṭṭan d tamettant. Amaḍal yenhewwal s tbuciṭanin, ibaxixen d twaɣiyin. Ugar aya, ddnub yebḍa-yaɣ d Yillu. Yegla-yaɣ-d tirẓi tameɣlalt, d beṭṭu ameɣbun iwumi qqaren times n lebda. Ayen s i d-yegla ddnub yella d tawaɣit ur nesɛi tuɣalin ɣer deffir. War uma d yiwen n ttawil i tifrat n wugur-a. Dɣa akken ma nella nesteqsay iman-nneɣ yiwen n usteqsi. Ɛni yella usirem? Leḥmala i yewwin Illu akken ad aɣ-d-yexleq, tewwi-t daɣen akken ad aɣ-d-iceggeɛ amsellek ara yerren yal taɣawsa s amḍiq-is. S teɣzi n tsutiwin, Illu iɛeggeḍ-d s ttafaṣil n tlalit n tudert d tmettant n umsellek ara d-yasen akk. Deg Wedlis Iqedsen, yettmeslay-d ɣef umsellek. Kra n 2000 iseggasen, Yasuɛ yusa-d ɣer ddunit d amemmit n Yillu, akken ad isnekmal lweɛd. Talalit-is tessewham imi yemma-s tella d taɛezrit. Akka am nekni akk, Yasuɛ yimɣur, iɛac di ddunit. Maca yemgarad fell-aɣ. Yasuɛ werǧin yednib. Yella di yal tikkelt yettaɣ awal i ubabat. Mi yesselḥeq Yasuɛ 30 iseggasen, yebda yesselmad di Isṛayil. Ittmeslay ɣef tgelda n Yillu, yerna ixeddem aṭas n lmuɛǧizat. Mi zrin kra n yiseggasen, gren-d fell-as lbaṭel, yerna ẓẓaẓren-t s yiwet n tmettant qerriḥen nezzeh ɣef umidag. Yasuɛ s leḥmala yefka tudert-is taneblalt d asfel akken ad ixelleṣ ɣef ddnubat n talsa merra. Tamettant-is tella d taneblalt, axaṭer netta d amelsi, yeṭṭef amḍiq n yemcumen. Meɛna aẓekka ur yessaweḍ ara ad yeṭṭef Yasuɛ. Mi zrin kra n wussan, Illu yesseḥya-d Yasuɛ. Yasuɛ yesseɣleb ɣef ddnub s tmettant ɣef umidag, yerna yesseɣleb ɣef tmettant s ḥeggu-ines si gar lmeytin. Ass-a, Yasuɛ ha-t-an yeqqim ɣer uyeffus n Yillu, d agellid yerna d anezzarfu n txelqit merra. D tagi i d tamacahut n leslak. D Illu i d ameskar-ines. Ad aɣ-d-inced ɣer ttuba akked teflest, akken ad d-nerr lettkal-nneɣ di leslak-agi, yerna ad nidir yis-s. Kulci yettbeddil mi ara namen. I tura, d acu i ɣ-d-ittheggi yimal i widak yumnen s Yasuɛ d amsellek-nsen? Illu yewɛed ad iseḥlu, ad ibeddel ulawen-nsen, ad ten-yerr d ilelliyen si ddnubat-nsen, axaṭer Illu d leḥmala, Illu yelha, d amellay, iɛeffu, yettsuruf s leḥnana d tidet. Illu yewɛed daɣen belli ad d-yerr kulci d amaynut. Yiwen wass, ad yili yigenni amaynut akked lqaɛa tamaynut, d ilelliyen seg ddnubat i lebda. Ayen akk yesmentilen lqerḥ d unezgum ad yenger. Illu daɣen yewɛed ad yili yid-neɣ yal ass. Mi ara terreḍ lettkal-inek ɣef Yasuɛ, ad d-yuɣal wassaɣ-inek d Yillu, axaṭer Yasuɛ ixelleṣ ssuma n ddnub. Amyussen-inek d Yillu yeččuren d leḥmala, ibeddu ass-agi yerna yettkemmil i yal ass, imi tamacahut n Yillu ur tkeffu ara. Tzemreḍ ad terreḍ tamacahut n Yillu d lsas n tudert-ik si tura yakan, s usteɛṛef s lḥewǧ-inek n Yillu amsellek, ad tessutreḍ ɛeffu ɣef ddnub-ik, ad terreḍ lettkal-ik ɣef Yasuɛ Lmasiḥ akken ad k-isellek, ad tebɛeḍ Yasuɛ s teflest s wass-agi. D tagi i d tamacahut n Yillu. Ɛni tebɣiḍ akken ad tili d ayla-k?